Norok ani Insta o habya khuna, ani Insta o hapkha hwnkhe, waisano hapkha hwnkhe tei ongkhorna muchung glak. Jangmo bara toraini wngkrang hinkhe, bomo bara. So, bahai tongbai bairok, haino hai tei san channel lamsugo onek din ni pore. So, once again, welcome back to my YouTube channel, L Voice. After long decades, hwnkhe tini chwng pal miliwi nailainai kaisa video no, abo video no tam khainai chwng reaction khailainai. So, ang to nainai, norok bo ani loge loge nailaidi, hwnkhe belai interesting nai. Hwnkhe bo gan, bo music video no tini reaction video khaina nai tong. Hwnkhe tini double reaction ya, ang directly khainai. So tini bo video no reaction khaina nai tong, norok abo thumbnail nugwi bai saiman thakana, tei plus ang title nugwi bai no. Hwnkhe o gan chini Tripura o ADC election je dino result kogo, je dino, yes, abono nwng je buji tongmani. Hwnkhe a dino no o gan release wngo, but somoi maya, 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 wngma, wngma. Tini se finally, tini se finally somoi mansio. So, lachi tongkha kisa do, bwkhanai. Tam, actually, tam ka saide man. Yango ang je jaga tongo tabuk je Dubai o ta Dubai o. So, Dubai o aswk khe dam, bwkhanai ramani dukan, waisa thangkha khe se 100. Yes, waisa thangkhe se 100 nao. Hwnkhe nwng kwbang da ra kom da ra saimanya bo, but waisa rakha mane 100 nao. So, ang tei tam bagwi wainwi waitham rai tongna ba, hwnkhe waisa baino raina kha ta. Hwnkhe tak tei waisa jodi, tei waisa jodi ang raphina hwnkhe bwkhanai jodi logwi hwnkhe ang tam khainai machine kaisa paina nai, 200 taka khe machine mano kaisa yango. A machine nawi patla patla khe side side simi patla patla khe rai tong sinai tei chaya diba yang grow khai. So, anyhow, anyway, video no chenglai sinai, bisi somoi naiyawi, hwnkhe norok nugwi tong mankha na, ani bwkhanai hairstyle bo mahai tongo, so please comment khaidi. Hwnkhe chenglai sinai na video no. Tini interesting mwsama da gan si bomo. Ang khle khnaka video naijaya kho kaham khe full first to last, so nailai sinai tabuk. Tongthoknai. Rikha do play, ready, one, two, seven. Official. Wow. Hey, Biba. Gan de pura khnathok. Mane, samung tang samung, right, right. Mas mung samung. Naithomo bara nungle chuhani phaimo dingkhe, jangmo bara toraini wngkrang dingkhe, bomo bara nungle khumalini bahai dingkhe, gothemo bara chonglengni pali dingkhe. Hey, o part pura best. Step pura unique, unique, best. Wow, jaga, wow. Wow, awesome. Wow, what a sexy work. Ai. Biba. Ang Bibani video omo hai dance, mane omo hai item song rok nukya kho. Bini tei kuni kisa break up song, romantic song mang nugo. But tini omo bono omo hai khe nugwi expect khaimaya je bo omo hai result rimano hwnwi item song mwsawi. Wow, very sexy, belai naithothok, looking good, belai no awesome. Charidike dekso, jaga tiki wow na? Amo hai ta. Okay, tei se soina lipine. O Biba makha mwsakha step mar. Wow, new step, new step. Buisuni horjao, tau tuyang khangphuo, botongkhon mobai nungno muwani ang rinai. Rangchakni nok dena, bundaini nok dena, je khatungmo sadi dema dom tuye phai tongo. phile saya, nini le chongya, dema kok phile saya, nini le chongya, o dema kok phile saya, nini le chongya, o dema kok phile saya, nini le chongya. Wow. Wow, jaga. Wah, na jaga bwswk hit, bwswk interest. Bo o jaga biba no, mane dirga, dirga hai khe khainai mani wngkha na. I guess, I hope. Amtwi phano wngwi mano, but don't make sure. Okay. So, amo hai wng mano. Debra Yagra Mayung 11, uklogo boys are dancing behind the scene, mane behind the scene ya, background dance. Hwnkhe biba bwskango, wow, bini je dress, je costume, hai se, pura, pa hit khe rikha, pura mal khe rikha hai se. Wow. Wait. Wow, backflip. Tali khe buyoso, athukroi ni lokoi, snamye pai pai mose sario nini bawe angle. Mala mas ning dena, taula mas ning dena, je khatungo sadi dema andra twi phai tongo. Yago thani piyagraya lukui ni kosako, tugri tasui nai mubuk jaya soni kosako, birmai paini se chukraya mala ni kosako, hamsuk dila mami yari thai soya tongko. Oh, naisao tongdi buisu ni salo. Dema kok phile saya, nini le chongya, dema kok phile saya, nini le chongya, o dema kok phile saya, nini le chongya, o dema kok phile saya, nini le chongya. Naithomo bara nung le chuhani, paimo dingkhe, changmo bara tauraini wngkrang dingkhe, tomo bara nung le khumalini bahai dingkhe, gothemo bara chonglengni pali dingkhe. Pechal ta hangsti, Wow. Jala ta khisti. Wow. Biba, tei plus oro je background je dancer je bwrwi tin char jon bachajak de riyang rignai kanjak. Wah! Aswk khe well dress, aswk khe well mane makeup khaijak, aswk khe perfectly everything. Mane o video pura full package hai se, full package. Mwsama jaga bo nini video editing hindi, nini color grading hindi, nini camera angle hindi, each and everything pura full package, pura bis tamo amtwi tamsi kamo. Chimeswari performance. Chimeswari video. Outstanding. Tei sinai phidi. Tomo bara nung le khumalini bahai dingkhe, gothemo bara chonglengni pali dingkhe. Phaikhe do, phaikhe do. Pechal ta hangsti, jala ta khisti. Swag, swag. Oskar kai ka, chaskar kai ka, ano ta khisti. Ata rangjaha, ata proha. Nung kosamo buyu nangkhe no sapai de. Oh, naisao tongdi buisu ni salo. Ata kok fita shade, hele ta chongde. Ata kok fita shade, hele ta chongde. Dema kok phile saya, nini le chongya, o dema kok phile saya, nini le chongya. Wah, mokol tal chidi ko finishing. Okay, bye rok. Oh, mwsawi leng thangkha. So I hope you all guys enjoy along with me. Hingke ang kha khaio je norok ani loge loge no mwsakana tongthokna hinwi, ani video no interest nangjakkana hinwi. So if you like the video, like the video. If you don't like, dislike it. Then if you want to talk to me and if you want to say about my vlog or my reaction, anything, each and everything, comment is for you all. Comment box, comment box norok je muchungman saimano, but video ni related twi. Okay. So haikhe ni video paisinai, belai no mane hambai maya phuru ani video no first to last nai tongmani bagwi. Hingke ani channel jodi subscribe khaiya, korok puila simi nai tongo, but subscribe khaiya joljakma bagwi, yakhap chajakni bagwi. Hingke please do subscribe to my channel, support me and press the bell icon for notification. And tei plus share khaidi ani video no, norok dol no norok chajak hingke share khaidi. Hai diba na, hingke haikhe support khainani. So norok tam nang, boma hai video nang, comment khaidi tei gan ni mung swidi, ang abono reaction rinai. Jeswk khaimansak, jeswk try khaimansak khainini. Hingke aboni pore bomo hai result kok nailaigana tana hai diba na. So aswkno keep supporting, keep sharing, tei plus Ani Insta bo follow khaidi, ani Insta o, norok ani Insta o habya khuna, ani Insta o hapkang khe, waisa no hapkang khe tei ongkhorna muchung glak. Tamo tong saimaya, tamo tong saya, but waisa habwi naidi, link below, description box o link tongo. So please waisa habwi naidi, check simi khai naidi, waisa, only once, at least check, check and see. Aboni pore naidi. So that's all and have a good day and very thanks to everyone. So bwkhano kisa comment khai do. Mane kha bwkhano dege raja de. Pura phaltu pura. Okay, so bye bye and have a good day. Oh, last, last. Ang kaisa dialogue mankha, dialogue ya, obo agini simi chwng para rogo use khaio. But before starting the video or before ending the video, I will say this in every vlog or in every video of my YouTube channel. Okay, so let's start. Hello, let's go to party. Chicken dal bata is dal chana chura.